Hiyar baade añárar fura Arkanor híro muhtaram jonab komandar, sobse ala komandar, añárar Ustad Háled sáheb, Allah taalaye tañr mehénnotoré kobul gorouk. Añárar muhtarame añárar mojlisor maze hotá rakíbo, añára fúniyaré beggúne itminani hásil gorim. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar bentahá cúkuriya. Hon hotár fore óile Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor bútore aijja añárar amir Abu Ammar Jununi mehénnotor duara, añárar amir fura Rohingya koumor lidaror mehénnotor duara aijja añára. Yar baade añí Arkanor zominor bútottin nizor Rohingya koumor azadi edde zulumottún nelibálla buliyóre, Arkanor decólla buliyóre, mehénnot edde kurbani diyóre ar cóhid óiye de báiyain ókkol din asé, tará cúhada ókkolore Allah taalaye kobul gorí louk. Tarare Allah taalaye ala jonnotul Ferdous nosib formouk. Añára fura Rohingya koume, fura 40 lak duniyar moijjé ze honó zagat así, añára honó halotor moijjé Arkanor zominor moijjé nizor Rohingya koumor azadilla buliyóre cáhadot óiye, itarare honó halotor moijjé forai no fariyum. Ar ítarar maa baf ókkolore, ar ítarar bou boin ókkolore añárattún hár halotor moijjé saiyóre za foribó, ar tarare asé Allah taalaye asé sófor ata formouk. Yar baade Arkanor zominor Rohingyar koumor azadi edde decólla buliyóre ziyólor bútore zerún niki báiyain ókkol asé, hoctor moijjé asé, e tarár bafma ókkolore ar tarár bou fuaindóre sófor ata formouk. Ar tarálla fura koume añára dua goríyum, tarár dase muckil edde tokolif ókkol asan ói zagói. Allah taalaye incáallah honó halotor moijjé muckil hodin hámic kom no rakíbo, Allah taalaye dase asan gorí dibo incáallah. Yar baade añí añár nojuwan ókkolor yián onora fúni loiyó. Alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan ókkol ar Arkan Rohingya Salvation Armyr special force ókkol aijja onorar muúnge, fura duniyar muúnge házir óiye de, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr operation special force, alhamdulillah, aijja Arkanor zominor bútore Rohingya koumore zulum goijjé de endilla mot bagi e terrorist ókkolore mariyóre lorái ekko solot asé. Alhamdulillah, inor lorái kamiyabi hásil goríyóre aijja añárare kúcir mojlis banabar, alhamdulillah. Ar fura añárar din niki nojuwan bái ókkol asé, inore dase zagar moijjé dola óiyore Allah taalaye dase kúcir mojlis banabar de yiánor bentahá cúkuriya, alhamdulillah. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan bahádur báiyain, Ei hotá yián mone rakíba. Aijja añára Arkanor zominor moijjé añárar Rohingya koumoré zulum goijjé ré, Rohingya koumoré gór bari sára gorí felaiyé dé, añárar zibá Mog bagi e terror group asé íbaye. Aijja hínor nizor right edde, nizor azadi hásil goríbolla buliyóre, Rohingya koumor bútottún nojuwan ókkol uriyóre, añárar azadi hásil goríbolla buliyóre, Allah taala ede asé, añárar nojuwan ókkolore diyére, yián beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar ARSAr nojuwan bahádur báiyain, añára honó halotor moijjé himmot no háraiyum. Añárar sáte Allah asé. Allah taala ede asé Kuranor moijjé hoó diyé, "وكفى بالله وكيلا." Allah uggwá wokil kafi. Aijja añárare alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye zaga zaga hár wokte wokte modot goríyore, modot diyé alhamdulillah, nusrot ókkol añára faiyí alhamdulillah. Mor nojuwan ókkol, aijja Allah taala ede asé añára Laidumor lorai goríyore, Allar nusrot añára dekí alhamdulillah. Allah taala ye keéngorí nusrot gorédde. Añára dilor bútore honó halotor moijjé dor hoó de yián, himmot hoó de yián, honódin no háraiyum, incállah. Alhamdulillah, Allah taala cúkuriya. Mog bagi e terrorist ókkol zedún kuwot loiyóre zeto gañçi aiccé, alhamdulillah, añára de fura duniyare hoó diyé, endilla Mog bagi e terrorist group ókkol tarare hoó diyé, tuáñra aiyó, añára tuáñrar loi welcome, añára kúci, alhamdulillah. Añárar loi lorai goittó aiccé, alhamdulillah, tará de asé duniyattú ahéri rastar moijjé giyói, ar tará saman ókkol añárare Allah taala de asé fabaiyé, alhamdulillah, yián eri nusrot. Endilla fura Arkanor zominor moijjé Mog bagi e terrorist group, onora yián fúni loiyó, añárar lorai aijjó cúru, aijjó cúru. Incállah, Arkanor zominor bútottún añára honó halotor moijjé añára no neliyum, añára cáhadotore loiyum de. Fura koume buzí loiyó. Alhamdulillah, añárar fata nusrot, añárare Allah taala ye dedde, añára de asé, añárar amir Abu Ammar Jununi, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi, hafizahullah, etaat hukumore maniyóre añára así de ótolla. Añára honó halotor moijjé duniya ikule de ikule zai faribó de, añárar amiror etaatore 19 edde 20 no gorim, incállah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zominor moijjé zaga zaga añárattú fóuj asé, ek zaga no. Alhamdulillah, añárattú aijja añára kúci mojlis hísabe kaim goijjí, añárattú fúañre lorai asé, alhamdulillah. Fura Arkan zominor moijjé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuj ókkol. Honó halotor moijjé añára no neliyum, incállah. Ar añárar zedún fóuj ókkol asé, yián no táiyo. Arkanor azadi sára de asé, Arkanor zominottú neliyum de. Arkanor mariyóre Arkanor azadi loiyóre neliyum de, yián buzíle, incállah. Yótolla añí fura Rohingya koumore yián zanai didde, onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor moijjé añárar asé lami zaigói, añárattú ar honó wokto nai. Yótolla añára Rohingya koum, Rohingya koum, Rohingya koum. Amir Abu Ammar Jununi. Zindabad. Añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Zindabad. Jan di. Rohingya koumor azadi. Azadi. Loiyóre zai, incállah. Alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation or nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, Allah taala ye zendilla gorí niki larái goráiye añáráre zaga zaga Allah taalaye kamiyabi diyé, alhamdulillah. Endilla muúmikká yó añára mari mari yóre Arkanor zominor maze kúci ókkol mana faiyum, incállah. Allah taalaye asé añárar hár uggwá nojuwan ókkolore himmot de, bahadurire fúañre rakíyore, Rohingya koumore zulum goijjé de inore no fúañraiyore, Arkanor zominor bútore Rohingya koumor azadi hásil goríballa bóliyore fottí uggwá nojuwan báindore toufik douk ar kobul gorí louk. Te añár hotá eddúr céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Añárar muhtaram ustade añárare ze boyan goijjé, añára fura mojlis ola beggúnottún itminani hásil óibo buli añí acá gorír. Ar fura Rohingya koumottún añárar ustador hotá fúniyore itminani hásil óibo buli acá gorír. Ibá uggwá añárar endilla cóksiyot, zibá niki Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullar den át boniyore, fura zibonore kurbani diyore, Rohingya koumolla buliyore, Arkanor zominor maze goijja goijjayore, Rohingya koumor azadilla buliyore toiyari táke. Allah taalaye añárar hozrotor hayatore beci lamba gorí douk. Allahumma amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, Allah, Arkanor zominor maze Allah, tor dinor hátir Allah, nizor zindigire wokf gorí félaiye Allah, ya Allah, nizor, ya Rabbal Alamin, gór bari bou fuain cúriyore Allah, tor dinor hátir Allah, zolor bútore añára beggún Allah, ek zagar maze joma ói Allah, mojlisor maze, ya Allah, mojlisor maze Allah, tor hañse añára dua gorir, ya Rabbal Alamin, tui Allah, ya Allah, mojlisor duare Allah, mujahidor duare Allah, forda sára kobul goros Allah. Sobse foila añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárar foran ar foran, ya Allah, ibar gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, añárar amir sáfor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Añárar amir sáfor Allah, fuañti zedún Allah, sáñti kala sáb gunare, gunare maf gorí de Allah. Añárar muhaddis sáfor gunare maf gorí de Allah. Muhaddis sáfor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, zetarár hátor maze asé Allah, tarár ma bafor gunare maf gorí de Allah. Tarár gunare maf gorí de Allah. Zetarár hátor maze asé Allah, tarare asanir sáte muamala goríballa toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, fura Rohingya koumor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, fura Rohingya koumore Allah, Arkanor mosolar maze ettefak óibolla kobul gorí lo Allah. Fura Rohingya koumore Allah, Arkanor mosolar maze Allah, mili zuli ar Allah, Arkanor zominor maze aiyóre ham goríbolla beggúnore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Arkan Rohingya Salvation Army, añárattú Allah hono goros nai. Zendilla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibattú Allah hono goros nai. Allah, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibe Allah nizor janore Allah, malore Allah, tor hátor maze bisi félaiye Allah. Ya Allah, ibattú hono maksod nai Allah, endilla uggwá mukhlis Allah, añárar amir, Allah, fura Rohingya koumor lidar Allah. Ya Rabbal Alamin, tui ibar mamalare asan gorí de Allah. Ibare añárar Allah, hátor maze wafes aní de Allah, asanir sáte Allah. Ya Allah, ibar hayatore Allah lamba gorí de Allah. Ya Allah, ibar juhudore kobul gorí Allah. Fura Rohingya koumore Allah, azadir niyamot loiyóre malamal gorí de Allah. Fura Rohingya koumore azadi nosib forma Allah. Ya Allah, añárar Allah, amir sáfor hókor maze, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, añárar duare kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añárar baf, añárar foranor foran, añárar hiru, añárar sogor futule, Kaede Arkan, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar hókor maze, añárar fuaindor duare kobul gorí lo Allah. Añárar Allah, beci beci Allah, amir sáfor etaator uore, amir sáfor nizamor uore tákiyore, hár ekkán sáitor maze Allah, agottún aró mozbut óiyore, mehénnotore barai loi zai faribálla, añára beggúnore Allah beci beci toufik de Allah, añára duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله، تبارك الله.